Ɣassad rad neg yat lqist n yat tmɣart, immut-as urgaz, ifl-as-d kuẓ d wazzan. Tamɣart ad tga ɣar taddriwct d ur dars illi walu. Ar tfettu s ssuq, tawi sis kra n wudi ad t-in tezzenz, ad d-tawi ma cttant tarwa-ns. Lliɣ tlkm agns n ssuq, tmmaqqar d yan urgaz lli ɣ bahra illa ttakabbur, d iḥussa bahra s ugayyu-ns. Inna-yas: Ma d-tiwit a tamɣart? Tenna-yas: Iwiɣ-d kra n wudi. Lliɣ as-inna: Rad ẓreɣ udi-ann i d-tiwit. Lliɣ d-tkna ad d-tezzugz abuqqal ɣ iggi iɣariwn-ns, iffif lḥwayj urgaz-an, iɛemmer-as-ten. Ɣid aɣ as-iggull urgaz-an ur tḥerrakt j z ugns n ssuq qad ar iɣ txellṣt ttaman ihdumn lli lsiɣ. Tamɣart-ann ur dars illi walu, ur dars illi watig, ihdumn urgaz-an tesḥurmu-t, walaynni argaz-an iqqur lqelb-ns, iggall-as ur tḥerrakt ɣ ugns n ssuq ar iɣ txellṣt ihdumn-inu. D iḍalb-as yan watig bahra iggutn, ismun kullu fllu ssuq, sḥurmun-t, ur ira ibadl awal-ns, awal-ns iga-t: Ay iyi-txellṣ tmɣart-ad ihdumn-inu. Iffuɣ-d yan ccab ɣ ngr middn-annin kullu imun, yasi-d lflus lli as-iḍalb, ifk-as-tn. Alliɣ as-t-ixelleṣ, ira urgaz-an lli ɣ illa ttakabbur a ifettu. Inna-yas ccab-an: Ur ittimkan ad tḥerrekt ɣ lblaṣt-ad ar iɣ tefkit ihdumn-ns i tmɣart-ad lli ak-txelleṣ. Argaz-an ur ittimkan a ikkis ihdumn-ns ɣ tuẓẓunt n ssuq, s wanaw-an akk lli gis illa ttakabbur bahra. Ferḍen fell-as ad ikkis ihdumn-ns ad ten-ifk i tmɣart-an lli as-ten-ixellṣen. Ar ɣid ɣilad argaz-an lli ɣ illa ttakabbur ur sul ifhem walu, iḍalb-ten ad darsen isɣ ihdumn-an. Lliɣ ten-iḍalb bac ad as-zzenzin ihdumn-an, walaynni ten-iḍalbn-as s iḍ ɣ mckan lli s dars sɣan ihdumn-an. Argaz-ad ixelleṣ s iḍ ɣ mckan lli s dars sɣan ihdumn-an, sul helkn-as lḥwayj-ns ar ifettu. Ad tessnem ay aytma izd lkibr ujju ittḥi bab-ns, ɣikad as a itteffuɣ bab n lkibr. Lqissa-yad tga lɛibra. Dhan ay aytma lkibr ur sar ittḥi bab-ns. Ar ken-najj ar lqissa yaḍni, d wa ken kullu iḥfḍ Ṛebbi, ar ddur yaḍni d lqissa yaḍni.